aja ya. Mau tambah usus tuh. Boleh mau tadi. Pakainya sate marangi. Tapi pedesnya tuh bukan yang pedes gimana Iya, ya? bukan pedes sakit perut sih. Kalau aku lihat Orang gua masak bawang aja ya, tangan gua bau seharian ya. Pagi-pagi kan, nih Oh, iya, gimana bener-bener. mau ditaruh di piring? apa kalian pernah beli Kasih nasi? Mau coba? Baru makan sekali. Belum ada setengah hari keluar. Oh itu oke gitu. Gue beli itu sih kemarin. Ini. Ada tapi nggak dikenal. Ada temen gue. Kalau bisa yang kita kenal. Nggak ada. Pas Ivan sampai di sini makanya udah nyampe di situ kayak Nggak dari orang tua gitu. Gajinya kecil. oh mamaku suka ngajakin foto maksudnya bapak gue aja udah muak. Kenapa kagak di? Nggak ada sih. Tapi nggak ngomongin buruk sih. Kita suka ngomong. Nanti nasi udah dingin lagi. Paket kalau beli sih males. Gula merah atau putih? Mahal anjir. Adi gede di.
Tapi banyak banget ya. Punya gue kayaknya nggak sebanyak itu. Makan siang dulu. Jadi jajan banyak kan? Ke oleh-oleh sih. Oleh-oleh dulu kan? Dulu nih. Itu ada tadi. Ada kali ya? Iya, badannya belum. Coba ada ya. Dari sini. Tarik lagi, belok tinggal dibelokin kayak Oh ini rem. rem ditarik buat